Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. طلبا لرضا الله تعالى وهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الى اله وصحبه وذريته واهل بيته الكرام الى جميع المرسلين والى جميع الملائكه المقربين والى جميع التابعين والتابعين والجلال الى الله اليه ما كانوا الى جميع حديث المفسرين خصوصا شيء القباري وشمس القدر الجيلاني فشيخ فخر الدين الرازي وشيخ امام القرطبي وشيخ ابن كثير وشيخ جلال الدين المحلي وشيخ جلال الدين النجوي وشيخ سليمان الجمال وشيخ امام الشوقي وشيخ الشوكاني وشيخ محمود الالوسي وشيخ نووي البنداني وشيخ احمد بن مصطفى المروي وشيخ طاهر بن عاشور وشيخ بويه حمكا وشيخ متولي الشعراوي وشيخ طنطاوي وشيخ وهاب الزويلي وشيخ محمد علي وشوبني وشيخ قريشي ابو حسين الكي بشيخ مصطفى ربان والى جميع مشايخنا مشايخنا شولي لهم الفاتحه. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutakan beranjak teng ayat 187. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmus siyama ilal lail wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Uhilla den parengaken marang sira kabeh. Uhilla den parengaken lakum marang sira kabeh. Uhilla den parengaken lakum marang sira kabeh lailatas siyami ing dalem maleme poso. Apa sing diwenengaken arrafatsu jima' ila nisaikum marang pira-pira wadon sira kabeh. Hunna utawi nisaukum iku libasun minangka sandangan lakum kedue sira kabeh. Wa antum utawi sira kabeh iku libasun minangka sandangan lahun kedue nisaikum. Alima pirsa sapa Allah annakum ing setuhune sira kabeh iku kuntum ana sapa sira kabeh iku tahtanuna padha nyidrani sapa sira kabeh anfusakum ing pira-pira awak sira kabeh. Fataba mongko ngapura sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh wa afalan paring ampunan sapa Allah angkum sangi sira kabeh. Fal ana mongko ing dalem saiki iku basyiruhunna ngumpulono sapa sira kabeh hunna ing nisaukum wa batahulan padha nyupriya sapa sira kabeh ma ing barang kataba kang mesthekake sapa Allah lakum marang sira kabeh. Wa kululan padha mangan sapa sira kabeh. Wasrobulan padha ngombe sapa sira kabeh hatta yatabayyana hingga pertelo lakum marang sira kabeh apa al khaytu tampar al abyadu kang putih minal khayti saking tampar al aswadi kang ireng minal fajri saking fajar. Sumatimu mongko kari-kari nyempurnaaken sapa sira kabeh Sumatimu mongko kari-kari nyempurnakno sapa sira kabeh asyama ing poso ilal laili tumeka marang bengi. Wala tubashiruhunna lan aja ngumpuli sapa sira kabeh hunna ing nisaukum wa antum utawi sira kabeh iku akifuna iktikaf sapa sira kabeh fil masajid ing dalem pira-pira masjid. Tilka utawi mengkono angger-angger angger-angger iku hududullahi angger-angger Gusti Allah. Fala taqrabuha mongko aja padha parak-parak sira kabeh ha ing hududullah. Kadzalika kaya keterangan kang wis tinutur ibayinu mertelaaken sapa Allah ayatihi ing pira-pira ayate Gusti Allah linnasi marang manungsa la'allahum supaya ana sapa sinnas iku yatakuna padha wedi supaya sinnas. Kita wae syaraipun 187. Ana ing mangsa wiwit-wiwitan Islam
Wong poso iku yen wis ba'da salat isya utawa wis turu senajan durung salat isya ora diparengaken jima mangan lan ngombe. Hukumipun dipundhut saka umumi ayat 183 nuli dimansuh kelawan ayat nomor 187 kang surasane sira kabeh diparengaken jima marang wadone ana ing bengine poso. Wadon-wadon sira kabeh minangka sandangan sira kabeh lan sira kabeh minangka sandangan wadon sira kabeh. Gusti Allah taala pirsa yen sira kabeh padha nyidrani awake dhewe yaiku ayat kang marengaken durung tumurun dumadaan saweneh ana kang wis nglakoni jima ana ing bengine poso nanging Allah taala wis paring pangapura marang sira kabeh. Mula saiki sira kabeh padha ngumpulono marang wadone lan nyupriya anak ana ing bengine wulan Ramadan. Sira kabeh diparengaken mangan lan ngombe nganti tekani mleteke fajar sotik. Yen wis mletek fajar sotik supaya padha imsak lan nyampurnakaken posone nganti tekan surupe srengenge. Nanging sira kabeh ora diparengaken ngumpuli wadone nalikane sira nuju iktikaf ana ing masjid. Kaya mengkono mau kabeh angger-angger saking Allah taala sira kabeh aja padha melanggar. Uhilla dihalalkan, dibolehkan lakum bagi kalian semua lailatas syami pada malam puasa arrafasu jima. Mawon mungkin maknane arrafas memiliki jima, tapi makna aslinya tidak seperti itu. Ila nisaikum terhadap istri-istrimu, dengan istri-istrimu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mereka itu adalah pakaian bagimu dan kamu pun adalah pakaian bagi mereka. Innakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Allah mengetahui bahwasanya kamu tidak dapat menahan nafsumu, karena itu Allah mengampuni kamu dan memberi maaf kepadamu. Fal ana basyiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum. Maka sekarang campurilah mereka dan carilah apa yang telah ditetapkan Allah untukmu. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajr. Dan makan dan minumlah hingga terang bagimu benang putih dari benang hitam yaitu fajar. Sum'atimus syiyama ilal laili. Kemudian sempurnakanlah puasa itu sampai malam. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Tetapi janganlah kamu campuri mereka itu sedang kamu beriktikaf di dalam masjid. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Itulah larangan Allah, maka janganlah kamu mendekatinya. Kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada manusia supaya mereka bertakwa. Kita membahas ayat tentang puasa niki. Tuh kok sudah berapa lama? Dari ayat 183. Ada beberapa ayat yang kita tidak bisa sampai dengan satu pertemuan. Termasuk ayat 186 ini. 186 ini sampai 4 kali pertemuan. Bayang mau ayat sampai 1 bulan ngaji, bahas namun satu ayat toh, yaitu ayat 186 ini. Dan itu adalah rekor. Maksudnya dalam ngaji ket surah Al-Baqarah niki sing paling suwe nerangno ayat nggih ayat 186 niku sampai 4 kali pertemuan. Rekor terpanjang untuk sementara. Mungkin nggih insyaallah lek dikersakno ya ana maneh sing iso mecahno ayat 186 niku. Kalau sampun matur berkali-kali bahwasanya ayat yang membahas tentang puasa dimulai dari ayat 183. 187, 184, 185. Terus 186 ternyata tidak dibahas tentang ayat puasa, yaitu ayat tentang doa. Ini sampun dibahas sampai 4 kali pertemuan. Tentang ayat 187 niki balik membahas tentang sesuatu yang ada hubungannya dengan puasa. Niki kan jenengan tingali ayate uhilla lakum lailatas syiyami, dihalalkan bagimu pada malam berpuasa. Sing dimaksud malam puasa teng mriki adalah malam puasa bulan Ramadan. Nah, lafaz uhilla niku teng nggone tafsir At-Tabari.
Wingi jenengan sing tumut ngaos tenggone wadon di Tenahat. Yai Said, Buya Said niku menjelaskan tentang siapa itu Imam At-Tabari. Niku kon sering matur tenggone berbagai kesempatan ketika ngaos, Imam At-Tabari itu adalah ummahatut tafasir, salah satu ummahatut tafasir. Ulama ahli tafsir sing pertama kali ngarang tafsir secara lengkap yaitu Imam At-Tabari. Tahun 800 berapa gitu Masehinya. Orang Tabaristan, orang cara negara saniki ku Iran, duduk wong Arab jare ya Said, duduk wong Arab. Niku yang ngarang tafsir At-Tabari nggih. Iku jenenge Abu Ja'far At-Tabari niku nama daerah. Niku dikatakan uhilla lakum ayutliku lakum wa ubihu. Sing dimaksud uhilla lakum utliku lakum, dimutlakkan bagimu wa ubihu dan diperbolehkan. Lah, tafsir Al-Qurtubi ketika membahas uhilla lakum, niku Imam Al-Qurtubi dawuh lafdzu uhilla yaqtadi annahu kana muharraman qabla zalika summa nasikha. Lafaz uhilla nanggone ayat niki ini menunjukkan bahwasanya sesuatu itu sebelumnya diharamkan, boten angsal. Sebelumnya, sebelum lafaz uhilla, sebelum ayat uhilla niki turun, sesuatu itu, maksud sesuatu nih gone ayat niki adalah jima dan makan dan minum itu juga. Itu sebelumnya itu muharraman, diharamkan qabla dzalik. Sebelum itu diharamkan. Summa nusikha. Kemudian dinasah. Mungkin keterangan malih. Jadi sebelum ketika lafaz uhilla ini menunjukkan bahwasanya sebelum ayat ini turun, sesuatu itu diharamkan sebelumnya, terus kemudian ayat ini turun menasah sesuatu yang sebelumnya diharamkan niku mang. Teng tafsir Ibnu Katsir, kalau menyebut 3 nama tafsir, tafsir At-Tabari, tafsir Al-Qurtubi, tafsir Ibnu Katsir yang dijuluki ummahatut tafasir niku. Teng tafsir Ibnu Katsir dikatakan hadhi rukhsatun minallahi ta'ala lil muslimin. Ayat ini adalah rukhsah. Rukhsah niku kemudahan. Kemudahan. Ayat ini adalah kemudahan atau keringanan dari Allah untuk orang-orang Islam. Sebab napa? Warafun lima kana alaihi al-amru fi ibtida'il Islam. Dan Allah niku menasah suatu perkara, suatu perkara ketika awal-awal Islam itu enten. Artinya ketika awal-awal puasa disyariatkan, sesuatu ini itu diharamkan, terus dengan adanya ayat niki minangka rukhsah, minangka keringanan bagi orang-orang Islam sebab Allah telah menasah perkara itu. Fa innahu kana idza aftara ahaduhum, saat itu lek ana wong mari ngono idza aftara ahaduhum, salah satu di antara mereka niku buka, nggih, buka. Terus manten niku innama yahillu lahu al-aklu wa syarabu wal jima'u ila sholatil isya. Dhek iku oleh mangan, oleh ngombe, oleh jima sampai sholat isya. Waktu buka poso, biyen sebelum ayat ini turun, waktu berbuka puasa. Orang itu oleh mangan, oleh ngombe, oleh kumpul karo bojone sampai waktu isya. Au yanamu qabla zalik, utawa sadurunge dhek turu. Dia boleh makan, dia boleh minum, dia boleh jima dengan istrinya, dengan pasangannya sampai dia sholat isya atau sampai dia tidur. Famatanama, semangsane orang itu wis turu. Au sholal isya'a, utawa mari ngono wis sholat isya. Kok ana wong saat itu mari buka terus turu utawa mari buka terus sholat isya. Haruma alaihi at-ta'amu wa syarabu wal jima'. Maka haram baginya, tidak boleh bagi dia, gak oleh makan, gak oleh ngombe, gak oleh jima. Lek wis mari sholat isya, utawa mari turu, niku wis gak oleh mangan, gak oleh ngombe, gak oleh jima. Ilal lailatil qabilati, nguniku gak oleh sampai bengi maneh. Artinya sampai waktu buka maneh. Jadi lek wis mari salat isya utawa turu niku gak oleh mangan maneh, gak oleh ngombe maneh sampai waktu bengi meneh.
yaitu bukoe maneh, waktu buka maneh. Lah, hal ngeten iki fawajadu min dzalika masyaqqatan kabiratan. Ini bagi orang Islam itu adalah sebuah masyaqqat yang besar, sebuah masyaqqat, sebuah kesulitan yang besar. Kok gak oleh mangan, gak oleh ngombe, gak oleh kumpul karo bojone lek wis mari sembahyang isya utawa mari turu. Mungkin enten sing muskil. Berarti lek mari sembahyang isya mantun niku wis gak, berarti kira-kira jam 8 nggih, wis anggapen jam 8. Mari sembahyang isya jam 8, mari tarawih berarti wis gak oleh mangan maneh. Berarti lak posoe anggapen 12 jam utawa 21 jam. Setengah anggapen setengah 6 buka, berarti jam 8 wis mari sembahyang isya, mari wis gak oleh mangan maneh. Sing kudu dingerteni, nggih. Biyen nanti kalau terangno. Di saat zaman dulu, zaman para sahabat, itu ketika sholat isya, itu Kanjeng Nabi itu sering mengakhirkan sholat isya. Jadi memang waktu sholat isya, waktu maghrib entek, waktu sholat maghrib wis entek, terus isya, isyaknya itu tidak langsung jamaah ketika waktu maghrib telas. Kanjeng Nabi niku sering mengakhirkan waktu sholat isya sampai pertengahan malam, bahkan di riwayat yang lain sampai sepertiga malam. Dan hadisnya sahih. Jadi mboten jam itu jam 8 tidak. Kanjeng Nabi itu sering mengakhirkan sholat isyanya. Terus jamaah kali para sahabat niku sampai pertengahan malam, bahkan diriwayatkan sampai hampir sepertiga malam. Biyen insyaallah kalau nanti terangno yo cobaan nangke sing apik niku ngoten, sing apik. Lek arek-arek cangkir sing lawas niku biyen tahu nglakoni koyo ngono. Biyen tahu nglakoni koyo ngono. Sebagai saya itu dalu, yo gak ngawur, yo ana dalile. Memang Kanjeng Nabi itu mengakhirkan sholat isyanya di cara jamaah. Tenggone Sahih Bukhari, nggih, teng Sahih Bukhari kula tingali mangten juz 1 hadis nomor 572. Riwayat hadis saking sahabat Anas bin Malik, qaul akharon Nabi sallallahu alaihi wasallam salat al-isya'i ila nisfil laili summa sholat. Kanjeng Nabi itu mengakhirkan sholat isyanya sampai pertengahan malam. Cara malam itu dibagi menjadi 3, itu pertengahan malam. Jadi cara anggapan ke jam 7 sampai jam 4, berarti pirang jam? 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 9 jam. Iku 9 jam dibagi 3, berarti 7 nanggone 7 tanggone 10, 7, 8, 9, 10 itu malam sepertiga malam pertama. 10 sampai jam 1 itu sepertiga malam kedua, pertengahan. Jam 1 sampai jam 4 itu sepertiga yang akhir. Lah Kanjeng Nabi niku sering mengakhirkan sholat isyanya sampai ilanis filaili, sampai separuh ini. Jadi cara sembahyang isya niku ya paling awal jam 10, paling akhir jam 1. Iku lek menurut riwayat Bukhari. Menurut riwayat Muslim, nggih, teng Sahih Muslim juz 1 hadis nomor 638. Hadisnya sahih, sing riwayataken Sayyidah Aisyah. An Aisyah qalat ataman Nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin hatta zata ammatul laili. Kanjeng Nabi niku seringkali sholat isya niku sampai malam itu hatta zata, sampai hilang amatul laili. Umumnya malam itu. Jadi malam itu sebagian besar malam itu sampai hilang. Artinya ini sampai wis lebih dari sepertiga yang akhir, sudah memasuki sepertiga akhir. Wa hatta nama ahlul masjid, sampai ahli masjid. Dereng kula terangno insyaallah teng keterangan ayat pinten ngoten Kanjeng Nabi ketika teng Madinah niku akeh orang-orang yang tilem teng di masjid. Gak duwe omah, termasuk Abu Hurairah. Niku mboten kadang griya lek tilem ya nang gone jero masjid. Niku Kanjeng Nabi niku summa kharaja fashollah. Wong-wong sing turu masjid sing manggen nang masjid wis turu kabeh, terus Kanjeng Nabi miyos medal saking daleme teng di masjid, griyane panjen jejer, nggih.
Medina dengan pasti lek wis tau rono roh iki kamar griyane Kanjeng Nabi iki masjid Allah. Terus mantun iku Kanjeng Nabi medal, terus Kanjeng Nabi sholat fakola. Kemudian Kanjeng Nabi matur marang sahabat, innahu lawaqtuha. Sak temene sembayangi sak iku sing apik ya waktune ya kaya iki. Sampai habis, hampir habis malam. Artinya sudah memasuki sepertiga yang terakhir. Innahu lawaqtuha. Sak temene sing apik sembahyang akhir, sembahyang isya ya kaya waktu ngene iki. Laula an asyqa ala ummati, saumpama ae aku gak memberatkan umatku. Maka sholat isya itu dikongkon di setengah malam yang terakhir. Wis oleh setengah atau masuki sepertiga yang terakhir. Tapi karena berat, Kanjeng Nabi mboten memerintahkan hal itu. Jadi jangan bayangkan, maksud kalau menceritakan dua hadis sahih niki, riwayat Bukhari teng Sahih Bukhari teng Sahih Muslim, aja dibayangno ketika zaman itu wong sembahyang isya jam 7 atau jam 8 koyo nang ngene kene. Sebab saat itu sembahyang isya akhir nang ngene pertengahan malam atau di sepertiga malam yang terakhir. Jadi sembahyang isya anggapan jam 12 utawa jam 1, mari ngono wis gak oleh mangan maneh. Begitu, ngoten maksudnya. Jadi ayat niki, ayat 187 ini adalah ayat yang menasah hukum sebelumnya. Gak oleh mangan, gak oleh turu, gak oleh jima karo bojone lek wis mari salat isya utawa mari turu. Dinasah dengan turunnya ayat ini. Akhirnya wis oleh maneh sampai fajar. Mungkin enten keterangan itu, mungkin tukang dinjing. Tapi awalnya seperti itu. Dan jumhur ulama, kalau sebut tafsirnya itu tadi, tafsir At-Tabari, tafsir Al-Qurtubi, tafsir Ibnu Katsir, itu jumhur ulama ahli tafsir itu berpendapat seperti ini. Jadi ayat ini menasah hukum sebelumnya yang tidak boleh seseorang yang berpuasa itu makan, minum, dan jima setelah sholat isya atau setelah tidur. Jadi ayat ini adalah rukhsatun minallahi ta'ala. Ayat ini adalah keringanan dari Allah untuk orang Islam pun. Tapi ada pendapat yang kedua. Pendapat yang kedua ini mengatakan bahwasanya ayat ini tidak ayat nasakh. Dan sebenarnya sejak ditetapkannya syariat puasa Ramadan, itu seseorang itu boleh makan, boleh minum, boleh jima walaupun sudah sholat isya, walaupun sudah tidur. Jadi ayat niki tidak menasakh, tidak. Ket awal mangan ambek ngombe ambek kumpul karo bojo niku oleh masih wis sholat isya, masih wis turu. Pertanyaannya, kenapa kok dikatakan uhillah, dihalalkan, diperbolehkan? Lek dari Imam Al-Qurtubi kan lafaz uhillah nang ayat ini menunjukkan bahwasanya sebelum ayat ini turun sesuatu itu kan tidak diperbolehkan, diharam, gak oleh. Jari sing mempunyai pendapat yang kedua niki, lafaz uhillah niki ada karena sebagian sahabat, itu ada yang menyangka lek mangan karo ngombe karo kumpul karo bojo, lek wis sembayang isya utawa wis turu, dalam hal ini wis turu, iku gak oleh sebab umat-umat terdahulu itu seperti itu. Nah, sementara nang ayat 183 dikatakan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Diwajibkan bagi kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas umat-umat sebelum kamu. Umat-umat sebelum Islam, ya ono Nasrani, ono Yahudi, ketika diwajibkan puasa terhadap mereka, umat-umat sebelumnya mulai wis turu, iku gak oleh mangan maneh. Jadi para sahabat menyangka karena ayat ini, ayat 183 itu kama kutiba alal ladzina min qablikum, berarti ya aturane iku koyok umat sebelum kita. Lek wis turu gak oleh mangan, gak oleh ngombe, gak oleh jimat. Sebab umat sebelumnya seperti itu. Akhirnya
sahabat nyongkoi kaya ngono padha berarti. Lah, tapi kenapa kok masih menggunakan uhillah? Allah pancen mboten melarang menurut pendapat yang kedua niki nggih. Allah pancen mboten melarang. Tapi mereka itu orang-orang sing sahabat-sahabat niki itu ditinjau secara pengetahuan dan keadaan mereka itu mereka berdosa. Makanya ini gunanggone ayat niki dikatakan fataba alaikum wa afa ankum. Allah Allah ngapura awakmu kabeh nggih dan memberi ampun kamu semua. Saderenge kula terangno luwih ado. Mungkin sampean jawab iki. Kula ngekeki pertanyaan sampean jawab. Masya salah ya gak apa-apa. Menyangka sesuatu nggih. Ternyata sesuatu yang kita sangka itu salah. Menyangka sesuatu, ternyata yang kita sangka itu adalah salah. Contoh mawon. Misalnya arak itu warnanya ya bening ini ta. Ya, aku gak tau ora warnane arak. Misalnya mawon ojo bayangno iki botol-botol ngene. Wis anggapan botol ngono ae. Isine banyu bening. Terus kalau kali panjenengan nyongkol iki arak. Koyokane arak iki. Terus marinu sampean ngombe. Ternyata setelah sampean ombe, ternyata duduk arak, ternyata banyu putih. Ngono iku dosa apa gak? Sampeyan nyongko, ojo bayangno botol ini, ya ini jelas. Ono botol iki arak iki koyoke iki. Ngono. Arak iki. Tak ombene ae. Mumpung sepi kalau wong, tak ombene ae. Ternyata setelah ngombe, ternyata duduk arak, ternyata banyu putih. Ngono iku oleh ta gak? Dosa napa mboten? Dosa. Lek sakwalike mboten. Misale ana botol isine banyu putih. Kayane banyu putih iki, ngelak rek arek. Diombe ternyata arak. Ngoten mboten dosa. Sebab dalam prasangkanya, dalam zonnya ini adalah air putih, tapi ternyata tak ombe kok arak. Wis kelek pisan, misale. Gak apa-apa lek ngene. Cuman kalau nyongko lek iki arak, terus mari langsung diombe, ternyata banyu putih, tetep mboten angsal. Sebab dalam prasangkanya ini adalah sesuatu yang diharamkan. Kan ngoten. Dalam prasangkanya, dalam zonnya, ini adalah sesuatu yang diharamkan. Dilalah kok diombe. Walaupun ternyata sing diombe itu adalah sesuatu yang halal, walaupun sesuatu yang diminum itu adalah sesuatu yang halal, karena dhek prasangka nyongkone itu adalah sesuatu yang haram, dhek ngombe wis berarti wis ono niat melakukan sesuatu yang haram, senajan sing diombe itu halal. Hakikate halal, sak marine ngerti ketika ngombe, tapi sebelum tahu, sebelum dhek ngombe, dhek nyongkone iku haram. Semono uga nanggone ayat niki. Nanggone ayat niki orang menurut pendapat yang kedua lagi, menurut pendapat yang kedua, para sahabat itu kan nyongko jima mangan ambek ngombe iku gak oleh lek wis mari turu. Ternyata ono sahabat nggih sing tetap melakukan hal itu. Walaupun menurut pendapat yang kedua, walaupun awalnya gak apa sajane gak apa-apa, tapi dalam prasangka sahabat niku kan gak oleh, tapi kok tetap ngelakoni bisa mboten angsal. Makane tenggone ayat niku mang nggih. In alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Itu menurut pendapat yang kedua. Tapi dari dua pendapat niku mang, pendapat pertama yang mengatakan kalau ayat ini menasah sesuatu nggih, yaiku biyen gak oleh mangan, gak oleh ngombe, gak oleh jima, lek wis mari sembahyang isya utawa mari turu. Dinasah, pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua, ayat ini tidak ayat nasah, memang dari awal itu mangan ngombe jima itu wis gak apa-apa. Cuman sahabat ae sing nyangka kaya ngono, sebab dalam prasangka sahabat niku mang soale wong biyen-biyen kaya ngono, berarti saiki ya kaya ngono, padahal enggak. Tapi di antara dua pendapat ini sing paling kuat
Sing paling sahih itu pendapat yang pertama. Jadi memang ayat ini ayat nasakh. Sebab nopo? Sebab sesuai dengan asbabun nuzul ayat niki. Jadi asbabun nuzul ayat niki memang sangat banyak, wonten sampai 6. Jadi tidak langsung serta merta, ayat ini kan cukup panjang. Ayat ini tidak serta merta satu ayat langsung turun sekaligus, bertahap. Dan sesuai dengan asbabun nuzul ayat ini menunjukkan bahwasanya ayat ini adalah ayat yang menasakh hukum yang tidak memperbolehkan makan, minum, dan jima setelah tidur atau setelah sholat isya. Nopo asbabun nuzuli kula sampaiaken, insyaallah kula sampaiaken sedaya. Rawa Ahmad wa Abu Dawud wal Hakim min tariqi Abdurrahman bin Abi Laila an Mu'ad bin Jabal. Langsung kula potong saking Mu'ad bin Jabal ngoten mawon, qol kanu yakuluna wa yashrabuna wa ya'tuna an-nisaa ma lam yanamu. Mereka wong-wong niku nggih, mereka itu makan, yo mangan, yo ngombe, terus yo nekani bojone selama dia belum tidur, malamnya namu. Orang-orang pada saat itu mangan, ngombe, ngumpuli bojone malamnya namu selama dia belum tidur. Fa iza namu imtanan. Lek wis turu dia mencegah itu semua. Lek wis turu ya wis gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojone. Terus ada suatu kejadian, summa inna rajulan minal ansori. Ada suatu kejadian ana wong lanang teko sahabat Ansor, teko kalangan Ansor, teko golongan Ansor. Yuqalu lahu Qais bin Sirmah. Dia mengatakan dia bernama Qais bin Sirmah. Qais bin Sirmah niki sholal isya'a summa nama. Dia mari apa? Dia salat isya kemudian tidur. Nek wong sahabat Ansor jenenge Qais bin Sirmah sholal isya'a summa nama. Dia sembahyang isya terus turu. Falam yakul walam yashrab hatta asbaha. Wis sembahyang isya wis turu, dhek durung mangan durung ngombe. Bayangkan maghrib durung mangan durung ngombe, marno sembahyang isya marno turu. Durung mangan durung ngombe. Hatta asbaha sampai isu. Fa asbaha majhudan, barang isu ya karena wis gak oleh mangan gak oleh ngombe maneh, barang isu awake lemes. Wa kana Umar asaba minan nisa'i ba'da nama. Kemudian di lain kesempatan sahabat Umar bin Khattab niku nekani bojone, asaba minan nisa'i. Ngumpuli bojone ba'da nama setelah dia tidur. Terus fa'ata mongko nekani sapa Umar bin Khattab an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam fa dzakara dzalika lahu fa anzalallahu hadzal ayah. Kemudian Sayyidina Umar matur kejadiannya, terus menceritakan kepada Kanjeng Nabi, terus akhirnya Allah menurunkan ayat niki, uhilla lakum layatasyami lailatasyami rafasu ila nisaikum ila qaulihi summa atimus syiyama ilal laili. Jadi mboten sampai la'allahum yattaqun, tidak. Jadi sampai pundi? Sampai summa atimus syiyama ilal laili. Itu riwayat yang pertama. Riwayat yang kedua. Sini. Hadis ini masyhur dari Abi Lailah, tapi dia tidak mendengar dari Mu'ad. Katakan hadzal hadis masyhurun an ibni Abi Lailah lakinnahu lam yasma' min Mu'ad walau syawahid. Tapi ini mempunyai hadis penguat yang banyak. Termasuk riwayat yang kedua niki fa akhraja al-Bukhari anil Barra. Imam Bukhari meriwayatkan dari Barra qol kana ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ono sahabate Kanjeng Nabi, ada sahabat Kanjeng Nabi. Iza kana ar-rajulu shaiman. Ono wong lanang poso. Iza kana ar-rajulu shaiman. Ono wong lanang poso. Fa hadara al-iftar. Kemudian datanglah waktu berbuka. Fanama qabla ayyuftira. Terus dia tidur sebelum dia berbuka. Maghrib, azan maghrib wis azan, marno dhek turu sebelum dhek buka. Lam yakul lailatahu wala yaumahu hatta yumsiya. Dia tidak makan, dia tidak minum nggih sampai sewengi niku mang sampai sore jangi.
Wa inna Qaisa bin Sirmah al-Ansori kana iman. Ya hadis penguat niki mang, ya Qais bin Sirmah niku mang, nggih. Sahabat Ansor niku poso. Falamma hadar al-iftaru ata'am imra'atahu. Terus ketika datang waktu berbuka, dhek nekani bojone. Fakola, terus dia tanya, Qais memang takon nang bojone, hal indi kita abun. Sampeyan duwe panganan Adik. Gampangane ngono. Wis waktune buka ternyata bojone durung masak. Ana panganan Adik. Apa jawab istrinya? Fakolat la, mboten enggak ada. Tapi walakini antoliku fadlu bulaka. Kalau tak padosaken mak mriyen. Kalau tak padosaken rek mak mriyen damel jenengan. Terus wa kana yaumahu ya'malu faghalabtuhu ainuhu. Sahabat Qais bin Sirmah niki sepanjang siangnya tadi karena dia bekerja, akhirnya dia kelelahan, terus akhirnya matanya tertidur. Waja'atihi imra'atuhu falamma ra'athu qalat khaybatan laka. Terus barang Qais bin Sirmah niki keturun, soalé gel nyambut gawe, terus bojone ndolekno panganan nang jaba, bojone barang teko, delok Qais bin Sirmah niki mang, delok sing lanang kok turu. Bojone niki mang gubone luar biasa sampai mengucap khaybatan laka, khaybatan laka. Celaka awakmu. Blaen niki, cara nang kene ngono bahasa. Blaen niki sampe nanti keturun iki blaen niki. Falamma intasafan naharu husya alaihi. Akhirnya gak mangan, gak ngombe sebab wis turu, terus sampai bengi meneh isuke kerja maneh, akhirnya ketika di tengah hari Qais bin Sirmah niki sampai semaput. Sampai bayangkan gak buka, mangan terakhir sahur, marno meneh isuke kerja maneh, akhirnya dhek semaput di tengah bekerja. Fadzukira dzalika lin Nabi sallallahu alaihi wasallam fanazalat hadhil ayah. Maka kemudian ini diceritakan marang Kanjeng Nabi, terus maka ayat ini turun. Uhilla lakum lailatas syami arrafasu ila nisaikum. Terus habis itu ketika ayat ini turun, fafarihu biha farahan syadidan. Kemudian mereka sangat bahagia ini karena ayat ini turun. Akhirnya turunlah wa nazalat wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Itu riwayat yang kedua. Riwayat yang ketiga. Wa akhraja al-Bukhari 'anil Barra. Al-Bukhari meriwayatkan saking Barra qol lamma nazala shaumu ramadhana kanu la yaqrabuna an-nisaa ramadhana kullahu. Imam Al-Bukhari meriwayatkan dari Al-Barra bahwa lamma nazala shaumu ramadhana, ketika diturunkan, maksudnya diturunkan itu diwajibkan puasa Ramadan, kanu la yaqrabuna an-nisaa ramadhana kullahu. Orang-orang itu tidak mendekati istrinya selama 1 bulan penuh. Dan yo soroi sampai saiki kejadian kaya ngono. Lek sing duda-duda gak duwe bojo sing basa setahun, barong tahun, bar 5 tahun sak karepe. Aman ono sing bertahan 5 tahun punjul. Tapi bayangno saat itu orang-orang laki-laki itu, para suami itu tidak mendekati istrinya selama 1 bulan penuh. Lek sing duda ya gak apa wis kuat-kuat ae sing duda-duda ya, tapi lek sing duwe bojo apa meneh jek rada enem kan ya gak kara kuat. Fakana rijalun yakhununa anfusahum. Kemudian ana wong lanang mengkhianati dirinya sendiri. Akhirnya gak kuat ngempet, akhirnya ngumpuli bojone. Saulan narene. Akhirnya gak kuat, dia mengkhianati dirinya sendiri, akhirnya ngumpuli bojone. Fa anzalallahu, maka kemudian Allah menurunkan alimawahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Banyak riwayatnya. Jadi ayat ini tidak turun sekaligus langsung, tidak. Ada kejadian perkara. Ya gimana ana wong gak selama 1 bulan penuh gak ngumpul, gak ngideki bojone, gak kuat. Wong duwe bojo gak kuat.
pun akhirnya dikumpuli, akhirnya turunlah ayat ini. Fa alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Riwayat yang keempat, yang keenam riwayat turunnya ayat ini. Wa akhraja Ahmad wa Ibnu Jurair wa Ibnu Abi Hatim min tariqi Abdullah bin Ka'ab bin Malik an abihi qol. Kana nasu fi Ramadana. Manusia pada saat itu ketika bulan Ramadan, idza shoma ar-rajulu, ketika seseorang itu berpuasa, fa'amsa, fanama, kemudian wis sore dhek turu, haruma alaihi at-ta'amu wa syarabu wan nisa'u, maka haram baginya gak oleh mangan, gak oleh ngombe, gak oleh ngumpuli bojone hatta yuftira minal ghadi, sampai buka dina meni. Durung buka wis marno keturun ya kemana? Gak oleh mangan, gak oleh ngombe, gak oleh ngumpuli bojone hatta yuftira minal ghadi, sampai waktu berbuka keesokan harinya. Faraja Umar min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidina Umar niku balik saking daleme Kanjeng Nabi, wa qad samara indahu. Setelah Sayyidina Umar itu melakukan pembicaraan malam. Kalau tinggal di kamus itu samara itu pembicaraan tengah malam, pembicaraan malam hari. Ya cara bahasane mriki ya bengi-bengi omong-omongan ngoten lah. Sayyidina Umar itu pernah suatu ketika bengi-bengi samara melakukan pembicaraan dengan Kanjeng Nabi, bengi-bengi, terus mantun niku mantuk saking daleme Kanjeng Nabi, fa'arada imra'atahu. Terus Sayyidina Umar niku kepingin ngumpuli bojone. Di tengah-tengah Ramadan balik teko daleme Kanjeng Nabi, balik nang omahe, terus kepingin ngumpuli bojone. Faqalat, kemudian istrinya berkata, "Inni qad nimtu." Kula sampun tilem. Ini sak temen ingsun qad nimtu. Teman-teman pun tilem kula. Tapi jari Sayyidina Umar kol manimti, gurung awakmu gurung turu. Sing wedok ngarani sing wedok menyangka dirinya sudah tidur, tapi jari Sayyidina Umar durung turu awakmu, durung turu. Wa waqa'a 'alaiha. Kemudian akhirnya Sayyidina Umar ngumpuli bojone. Dalam perspektif istrinya itu sudah tidur, tapi dalam perspektif Sayyidina Umar, istrinya itu belum tidur. Wis, kamu gurung turu, ayo kumpul ae. Ngono. Lah, hal ini juga terjadi wasona Ka'ab min zalik. Sahabat Ka'ab itu juga mengalami hal yang sama dengan Umar bin Khattab niki, Man. Fahoda Umar ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu fa nazalat hazil ayah. Kemudian besoknya Sayyidina Umar matur marang Kanjeng Nabi, lalu turunlah ayat ini. Pendapat yang kelima, Rawa Al-Bukhari an Sahal bin Sa'ad qol unzilat wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Imam Bukhari meriwayatkan dari Sahal bin Sa'ad ketika ayat turun wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad walam yunzal minal fajri. Menurut pendapat niki, nggih, asbabun nuzul sing kelima niki, ketika ayat ini turun, itu dereng enten kalimat minal fajri, jenengan tingali, nggih. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi. Ketika pertama kali turun, itu belum ada tambahan minal fajri. Karena belum ada tambahan minal fajri, fakana rijalun iza aradu as-sauma. Ketika seseorang itu kepingin poso, robato ahadhum fi rijlahi al khaytal abyadu wal khaytal aswada. Seseorang itu mengikat benang putih dan benang hitam, diikat nanggone sikile. Tujuannya apa? Fala yazalu yakulu wa yashrabu hatta yatabayyana lahu ru'yatuhuma. Sampai dhek niku bisa membedakan dengan jelas wernane endi benang putih, endi benang ireng. Selama warnanya belum jelas, dhek tetap mangan, dhek tetap ngombe. Ketika itu belum enten kata lafaz minal fajri. Akhirnya Allah menurunkan fa'anzalallahu ba'du minal fajri. Kemudian Allah menurunkan tambahan minal fajri. Fa'alimu annama yakni al-laila wan nahara. Maka kemudian orang itu memahami, sahabat itu memahami bahwasanya sing dimaksud khayt
Tali benang putih ambek benang ireng itu tidak makna letterlek, tidak, tapi fajar. Jadi lek wis fajar ya wis gak oleh mangan, gak oleh ngombe, gak oleh kumpul karo bojo. Yang terakhir asbabun nuzul yang terakhir, riwayat yang terakhir, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Riwayat yang terakhir, Ibnu Jarir, akhraja Ibnu Jarir an Qatadah. Ibnu Jarir niki nggih sing ngarang Imam At-Tabari niku. Qol kana ar-rajul idza i'takafa fa kharaja minal masjidi jama'a insya'a. Fanazalat hadhil ayah wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Biyen wong lanang nggih, ketika dia iktikaf 10 hari terakhir di bulan Ramadan, terus dhek niku metu teko masjid, terus kepingin ngumpuli bojone, insya'a ketika dia ingin. Terus lalu turunlah ayat ini, fanazalat wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Dan janganlah kalian mencampuri mereka sedangkan kalian sedang iktikaf di dalam masjid. Iktikaf 10 hari terakhir zaman biyen, zaman para sahabat, iku gak koyo iktikaf kula iktikaf sampean. Seseorang nggih, lek wis niat iktikaf 10 hari terakhir nang gone masjid, itu dia berada di dalam masjid, gak metu teko masjid kecuali ada misale qadil hajat utawa njupuk makanan karena tidak diantar makanan. Iktikaf 10 hari terakhir itu seperti itu. Lek kula kali panjenengan kan enggak. Iktikaf mutlak ngono ae. Iktikaf untuk kabeh subuh mulai. Iktikaf budal jam 3 setengah 4 boleh. Kan ngono lek kula kali panjenengan. Ngono wis untung-untungan. Tapi lek iktikaf 10 hari terakhir niku bener-bener berada di dalam masjid, gak metu sampai riyo. Makanya iku jenengan mungkin tahu ana nang gone liwat nang media sosial atau apa, ana di masjid-masjid tertentu beda pemahaman dengan kita. Niku lek nang gone masjide niku sampai gawe tendo. Wong lek wis niat iktikaf 10 kula niat iktikaf. Lek kula panjenengan kan enggak niate nawaitul iktikaf di hadzal masjidi. Ngono kan sunnah lillahi taala. Wis ngoten tak kan. Tapi kalau seorang sudah meniatkan dirinya untuk beriktikaf 10 hari terakhir nang masjid, itu artinya dia berada 10 hari terakhir nang masjid iku man. Makanya kelompok-kelompok niku pancen niru Kanjeng Nabi totalitas temen niku. 10 hari terakhir nang masjid sampai gawe tendo. Ayo nang ngene kene wong NU gak ono sing kaya ngono. Gak ngarah ono sing kaya ngono. Itu ada terjadi di lingkungan di luar kelompok kita. Benar-benar iktikaf 10 hari terakhir di dalam masjid, gawe tendo nang ngene jero masjid, dia tidak akan keluar dari masjid sampai entek Ramadan. Lah, dulu itu seperti itu. Iktikaf 10 hari terakhir nang ngene masjid, dia gak metu sama sekali. Terus tengah-tengah iktikaf kepingin ngumpuli bojone. Lengkap wong duwe bojo arene. Ala gak duwe bojo sih. Wis lampan iktikaf 10 hari terakhir ngono ae. Dek tengah-tengah iktikaf 10 hari terakhir, iku kepengin ngumpuli bojone, akhirnya dek metu teko masjid, mulih nang omah ngumpuli bojone. Kaya ngoten niku mboten angsal. Sebab dia sudah meniatkan dirinya untuk beriktikaf selama 10 hari terakhir di masjid. Lah, ngeten iki wis ya lek kelompok kita wis gak ono sing gelem iso nglakoni kaya ngono, Ya mungkin masih ono lah seseorang siji loro, tapi di luar kelompok kita niku ono komunitas-komunitas seperti itu sing sampai gawe masjid gak metu blas teko masjid sampai enteke Ramadan. Lah wong niku mang wis niat 10 hari terakhir iktikaf nang gone masjid, dilalah tengah-tengah iktikaf kok kepingin ngumpuli bojone, akhirnya mulai terus turunlah ayat ini, dan janganlah kamu mencampuri mereka sedangkan kalian sedang iktikaf di masjid. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ayatnya cukup panjang, insyaallah boten cukup 2 kali pertemuan, bisa jadi 3 kali pertemuan. Jadi untuk sementara
kita cukupkan sampai di sini, mugi-mugi tadi keterangan ingkang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ahli ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wal dhair. Allahumma ja'alna wa iyyahum min ibadika sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.